Yoli, t'as commencé? On se retrouve pour une nouvelle vidéo. Cette fois, une course de BMX. Désolé pour mon retard sur les vidéos. Là, je reprendrai. Là, on est en compagnie de... de quelqu'un qui s'appelle Rayman. Rayman, parle. Allez, tu veux pas parler, hein? C'est pas bien, hein? Il faut parler dans la vie, hein? Si tu parles plus dans la vie, tu vas devenir... Tu parles pas dans la vie. Eh, cette fois, t'arriveras même pas premier de chez Malga, je vais te tuer. Ouais. Ah, je rigole. Moi, je suis lassable. C'est qui parle là dans le micro? Je sais, parce que je l'ai déjà fait cette course et je suis tombé toujours sur où il y avait les bus et tout là. Ah ouais, bah ouais. Mais moi, je suis trop fort. Hein. Mais oui. Voilà. C'est qui le boss maintenant? Allez, vas-y. DR. Mr. Bean. Ton visage est aussi beau que celui de Mr. Bean. 1, 2, 3, abracadabra, merci de conduire. Et vous allez avoir de droits d'auteur. Je chante trop. Mais vas-y, mais ça m'énerve. Non, je t'en dis. Toi, t'as de la chance, toi. Oh, en fait, il faut pas pédaler. Il casse les couilles, Rayman. Non. Moi, je suis en première position. Ah non, j'étais en première position. Je pourri. Là, la vie, c'est pourri. Je l'ai. Ah. Après, je vais faire une vidéo, où est Charlie. Ouais, les gars, ça fait. Ouais, les gars. Avant, dans notre Charlie, on m'entendait pas, tu vois. Ouais, on t'entendait pas avant. Moi. Oh. Non, mais le con. La vérité, c'est un con, mon joueur. J'ai pas contrôlé la balle. Hey, Rayman. Moi, je t'attends. Eh là, je suis en vidéo, hein. Oh. Ok. Ouais, Rayman. Ouais, quoi? The winner is le match. Mais Oh. Alors les amis, c'est moi, je fais la fiesta, boum boum, fiesta, boum boum, fiesta. Everyone, fiesta, boum boum, fiesta, boum. Nous classer. Aïe, nous classer. Ah non, il me reste 22 secondes, il faut pas que je me croûte. Hein. Allez, Ah. Oui. Allez, Léonine. Je suis dégoûté. Léonine. Quoi? Ok, vas-y, je t'invite. Il va m'inviter, je t'invite, ok? Parce que je vais faire un